viva la gente que ha sido, la que sabe, la que no. Viva todo el que ha sentido la fuerza de este ciclón con los huesos encogidos y muertos de devoción. Viva el tiempo que pasó y el que aún no ha sucedido. Vivan los que vienen siempre y los que nunca han venido. Viva la luna que enciende antorcha por los caminos. Viva lo que yo he vivido. Que mi vida sirva para darla. No me sirva para dar por mi familia, lo di por ella. Yo tengo en cuenta mi teología, rezarle a la Virgen antes que me acueste. No me doy vida ni un día siquiera. Y yo sin ella no sabría vivir. Sin ella no podría yo saber vivir. La realidad, tan verdad como estamos ahora mismo. Verdad bien tantísima que no miento, que digo la pura realidad. Qué guapa eres. Aquella mañana que vuelve como una lengua de fuego, cuando cae Pentecostés desde el cielo, cuando la claridad regresa a su origen, a su fuente, al rostro que nos ilumina la tiniebla de la angustia. Todo empezó una mañana, y esa mañana tiene nombre propio: Rocío. Viva mayo y sus umbrales de limpios amaneceres. Viva el sol naranja y fuerte y el horizonte de frente, lubricante atardeceres. Viva la brisa suave, el aroma de las flores, las espigas, los trigales y la maraña de caña de verdes cañaverales. Viva el cardo borriquero con sus espinas y la pena de nunca haber sido adorno del ala de su pamela. Vivan las garzas reales, el verderón, la cigüeña, todas las aves del coto, del mar a la canariega. Que viva el jardín prodigioso que es la marisma entera.